Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Gubernur Kalimantan Selatan kada tinggal diam melihat warganya tertimpa musibah banjir. Gubernur dua periode ini pun turun barandam menemui warganya nang terdampak banjir cukup parah di daerah Sungai Lulut Dalam, Kabupaten Banjar, untuk membagikan sembako dini hari Rabu 20 Januari 2021. Gubernur Kalimantan Selatan Sabri Nur kada tinggal diam melihat warganya tertimpa musibah banjir. Gubernur dua periode ini pun turun barandam menemui warganya nang terdampak banjir cukup parah di daerah Sungai Lulut Dalam, Kabupaten Banjar, untuk membagikan sembako dini hari Rabu 20 Januari 2021. Tanpa memperdulikan banyu setinggi pinggang urang dewasa, Gubernur Kalimantan Selatan ini pun mendorong jukung nang penuh dengan sembako untuk menerobos genangan banyu sembari menyapa wan membagikannya kepada warga Sungai Lulut Dalam ini. Sairi, salah seorang warga Sungai Lulut Dalam, mengucapkan terima kasih nang kada terhingga wan mendoakan agar gubernur bisa menjalankan tugasnya dengan baik. Pertama-tama kita dari masyarakat Sungai Lulut mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada Paman Birin yang telah menurunkan bantuan kepada kita masyarakat, yaitu Sungai Lulut ini. Pertama-tama Paman Birin hakun bahayau di padang banyu. Ih, kasihan banar Paman Birin. Terima kasih banar. Ih, mudah-mudahan atas bantuannya. Jadi kami masyarakat Sungai Lulut mengucapkan banyak-banyak terima kasih dengan Paman Birin. Hakun bahayau sidin masuk ke dalam Sungai Lulut, menggandang masyarakat sidin. Mudah-mudahan sidin sehat-sehat atau selama sidin menjabat jadi gubernur Kalimantan Selatan, mudah-mudahan sukses. Kamsinah, warga lainnya, sangat terharu lantaran gubernur langsung nang menyerahkan bantuan sembako mulai dari baras, hintalu, mie instan, minyak goreng, banyu mineral, wan lain-lainnya ini. Alhamdulillah, terima kasih banar sampai kemari nah. Nggih. Mbah berapa kali seminggu sudah kecalepan. Mbah mudah-mudahan sidin dapat berkah aja. Mbah sehat dalam memimpin. Iya. Sukses. Bacabur-cabur dari sini, hakun sidin datang sini lah. Mbah, an, hakun sidin bacabur sidin. Kaya apa lagi? Mbah demi rakyat nah. Kaya apa? Sian sidin hakunnya bacabur-cabur. Gubernur Kalimantan Selatan Sabri Nur berharap bantuan ini dapat bermanfaat meringankan beban warga nang terdampak banjir di Sungai Lulut Dalam ini. Kita mengirim apa di daerah Sungai Lulut Dalam ya, karena di sini udah seminggu katanya masyarakat rumahnya hampir lebih separuh dan sejatinya anu masyarakat harus mengungsi nih kondisinya. Dan kita bawa sembako, mudah-mudahan ini bisa bermanfaat buat masyarakat di sini dan mereka memang sangat menunggu sembako yang diberikan oleh siapa saja lah, yang dermawan dari pemerintah sampai ke sini. Ini baru yang pertama sampai ke sini. Sabri Nur pun mengetuk pintu hati dermawan nang mempunyai kelebihan agar turut berpartisipasi membantu warga nang terdampak banjir di Kalimantan Selatan.